Gunnar, ekki hafðist það svektur? Já, og þetta náttúrulega bara hundfúlt, eins fúlt og það getur orðið. En þetta var vita fyrirfram. Þau eru búin að jöfnlið í vetur og leikirnir verið jöfni og þetta þú sjötti leikurinn okkar enn einbyrðis í vetur. Þannig að ég hefur kannski byrjað því að þakka allum þessu selfisíkum sem að löðu leiðina henni í bæinn og horfa á leikinn og stutta okkur og ótrúlega gaman og gott að fá þann stuðning og en leið bara óska fjölni til hamingjum með sigur og búin að eiga frábæra vetur. Sangjart? Nei, mann finnst ekkert sangjart. Þetta var bara jafn leikur sem gat dottið báðum einn. Við erum að ná fórustu, missum hann eða þeirn á fórustu og þetta var svolítið mikla sveiflur í þessu. Mm-hmm. Við erum að berja sérstaklega fyrirálega krikalega mikið við vörðin okkar, náum henni enga veginn í gang. Og svo hrekkur hún aðeins í gang hvernig setna alveg og fáum aðeins í gang markvæslu. Vorum komnir í ágætismál með tveim markum yfir en náum bara því miður ekki haldið það. Eins og sé, kaflaskipti leikur mikil spennu fallega í leiknum sjálfu. Já, þetta er náttúrulega bæði mjög ungli, þannig að þetta er náttúrulega ómetalleg reynsla sem við leikmenn að fá hérna og spila undir þessum kringustæðum. Þannig að það er, ég gat nú samt ekki séð á þessum ungu leikmennum, að það væri einn eða neitt eitthvað að fara á taugum, sko. Það voru bara allir í báðum liðum að standa sér bara vel. Það var svona kannski, það sem maður var hissað að sjá, það að menn voru alveg óraðir að taka á skarið. Já, og allt væri nýjöft. Já, það var þessi ungu guttar eru bara þannig, þeir eru bara óhrættir og ráðast bara át að þessi eru koma og það er það sem þú gerir á svona efnilega og en við þurfum bara, nú það bara nýta sumari vel og koma ennþá betur undirbúnir fyrir næsta tímabil og styrkja þessi stráka og gera það bara betur tilbúna til þess að fara. Það er bara markmiði. Margir fara að velta sér alltaf með öll lið sem að hætta keppni á tíðunbylunni. Hvað verður þenni þjálfarann? Getur þú samt þeirra hér og nú? Já, ég veit alltaf að hann er með eitt ár í viðbót á samningnum. Mm-hmm. Þannig að Og áhugi hjá þér að halda með þetta? Já, þetta er bara mjög skemmtilegt verkefni fyrir austan. Þannig að og bara flott uppbygging sem er í gangi og bara vera þessu margvíslegt í mörg ár. Þannig að við gefumst ekki þetta þessu, við höldum bara áfram. Takk fyrir það. Já.